Ani bihik 7 tarigo nongni okomani school chip khaina hinai. Inke bobai kuno nogot bonong tham nokhoro bu kuno walai kaijang jia bobai. Yang kaham kurung no. Opungo kam kurung kaino mairo khulai sai tongo kam kurung kaino. Hello vibe song nang nabaga haina haitini batai kisa video tu ifega ngana thumbnail te title nuguna saimang khana nge haino hai khari thangga sapka bindia debruma busaino yakarei nge bonogo khaitam hi sai kalang kai scholarship ni bagai bo phungni diboni jora thangmani tatal chawoi nogo kifil phalia nge tabuk busai rutubjak ngai busai tam ni kok jarkha narok kisa khanai nei di nge bayap song tabu gunaro ani channel na subscribe khai kunga subscribe khai di te like dina tapok di te bell icon chini di nge video pa sak nai di nge sinarok buji nai ya phang phaite busuk jora nge phadi jeng tabu video nai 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 botam ni saka bini busai nong obni reason no kesa sai khanarela Omni reason nangkha ani bihik 7 tarigo nongni okomani scholarship khaina hinai. Inke bobai kuno nogot bonong tham nokhoro bu kuno walai kaijang jia bobai. Yang kaham kurung no. Opungo kam kurung kaino mairo khulai sai tongo kam kurung kaino. Nini bihik ni mung khetamo Bindia Deborma. kami Inke sandi kelasum jirania depta parata. oh emne ke norok bosugi arang khan norok Bobai malai mani foria reng kata. oh inke nung tabuk lukorong ni thane tamon nai Lukurung no ang koina musungo bo je jaga phang tongthung nokhe sari rudi direct thanawa rudi thanawa nini number kai sala 8837343068 sadi tai tamo nong nukhungo mane kese kereng rog agi rogo kunu walai mung sunglai mung rog datong bobai ase ang malai mani foria reng kha bono phiungo phungsapan buya ko bono bobuya ko totoya ko kuno khai ko bono je san bono ro rangke rang ro ayo kuno obobsi kribin bagai ase khai ton se bo atui inke tabuk nini bukara pare ni bororok obonoti saide mankha bogle kuno tabo kuno takri jora tei kuno kuno utoriya ta borok kam haima saya kuno saya borok inke tabuk nung mane nini burui tabuk taisa kifuli phaike angkai nung bono nung gosin naharnai da na tamo mas kaisa ke tai nari ya bono mane o 10 din 20 din pore phaike ta narnai obni bising tai nari ya ang bono omtui ngai hini wan se mai ani bukhawo ang paikir khai puru bo tai nai online game thungu online game thungoi bang bai sala bai 2 ba 3 ba kok sema jak tang bai hepona ang bini problem buji ui bo to college ok thanenga diba inke yago to phun nango to bo to buri borok kaisa yago phun krike to nya inke o wan sobe ang bono taisa bini phun ekbar bukhak jak to ang hepona bukhai rejak atingo hinai bukhai rejak hepona bini o bukabi tongo tai tongo ke bini problem buji yang bini dukhu buji ui bo phun slamai ruka tingno slamai ruka inke erpor ke atin thanga to bo ini mung SK para PSK PS mono oh